Lilong Kendragi Manung Chana Laiba, Oinam Sawombung da Laiba, Oinam Sawombung Water Supply Scheme gi overhead tank athubada loisinduna miyamda thaknaba ising phanghandrabadi makhal makha kayagi khongjang sangsilagani hairi Oinam Sawombung apunba club amadi Mairapaibi loop sinduna ngasi Oinam Sawombung Water Supply Scheme gi complex ta pangthokpa paugi mifum amada Oinam Sawombung apunba Mairapaibi loop ki president Oinam Sorojini amadi member Yengkhom Chitradevi na hai Bharat Sarkar na leibak asigi mipum khudingmakta thaknaba afaba ising fanghanaba paikhatliba Jal Jeevan Mission Oinam Sawombung dadi fagi tare haibada haimanba thokloi mission asigi first phase Englishing aniga kungi makhada inkumja Englishing aniga kungi August thagi dagi semgalakliba scheme asigi overhead tank ngasi loiba ngasi fawba loisinbidaba asi yamna laibak thibani lupa crore 3 lakh lising humphumari Lising Kuntra Changna Sagadaba overhead tank asi Lilong Kendragi ex MLA Amana proprietor Oiba MS Enhancement Impact and Construction Company Private Limited na Saba Horakibani Adubu ngasi fawba loisinbidaba asina miyamda chauna awaba mayokna hale ngasi Manipur denga ki mari leinaba authority sing da kayarak chatuna haizarabasu ngasi fawba thabak amata paikhat pidrei maram asina miyam gi awaba si ubiduna athubada ising thakpa phanghanbiyu haina mari leinaba authority da appeal torakhe water supply ji kuchahi taruk suraji bokta moina loisanbagi phibam ji leitre akoi Oinam Sawombung ji Lilong Kendra gi manung dadi khoi minority ni haina akoina longje mayam nasu minority ne su hai adubu akoina office ta kyara khana chacharuwe koi Mairapaibi club yam chachare koi office ta yankhe khana chalaga haijarurabani adubu masigi matang sida tabiba kawusi leitre aduna masi akoina haijaningadi praja miyam na leiba praja miyam na akoina haijaningadi athuba matamda koi isingji afabaji thangnanabagi damakta koi office singna office mari leinaba koi office ki miyoi singna athuba matamda yengjanbiraga ngasi dagina numit 10 bukki ki manung sida akoi isingji thakpa phanghanbiyu sahi manga taruk hela bauji bodu loisan banaidana makoktagi hogalapodudagi hoji phawda sahi manga taruk je makoktagi hogalapodu dum dawdana leire aduga Lilong Kendragi vote lepiramba miyoi amasu kainojigi da company jiga mari leinana thabak suba sida yawe haina akoina tajai aduna hoji akoina pendabagi wakasi friends phongku je tabiragadi semba loisandiba asi khara thuna semba loisanbiyu